Sabalar hayır, sevimli dostlar! Uyandıñızmı? Ya da menim kelinim kibi ale da töşektesiñiz? Uyanıñız, çünki bugünden başlap sizlernen beraber saba mına bu güzel aşhanede menim Beden Şerpe Mızmız-zade. Aftada eki kere biz beraberlikte sabalıqnı pişirecemiz. Bugün biz dembel qayğana pişirecemiz. Añlamağanlarğa, qayğana demek, yeyişnitsa, tövbe estağfurullah. Bunıñ içün bizge soğan, yağ, yımırta, baharatlar, Tuz, ebet, em de böyle güzel yeşillik kerek. Bizim programmamız cumaertesi ve bazar künü çıqacaq. Onıñ içün qorqmayıp soğan da qullanamız. Başta biz soğannı doğramız. Onı güzel etip doğramaq kerek, çünki o yahşı, onı yahşı qızartmaq kerek. Soğan doğrağanda er vaqıt ağlayım. Ya ağlamağa çoq sebeplerim bar. Birinciden, bu menim oğlum. Yoq, oğlum pek güzel, yahşı oğlum bar, Allağa şükür. Amma kelinim, biz özümiz aq süyeklilerdenmiz. Amma oğlum inat bala, özüne bir qada süyekli qız aldı. Men istemedim, amma lâçare, endi beraberlikte bir evde yaşaymız. Amma evniñ baş bikesi men olam. Güzel ettirip qızartamız. Sıra-sıra. Oy, kene közümden, közümden yaş aqa. Ekinci sebep, bu menim aqayım. Kene onıñ inatlığı. Tap 95-te men oña aytqan edim, Aqay, ana o Fontana yerde topraqları bes-bedava, 500 dollarğa almaq mümkün, dep. Borcqa alayıq da, bir dört-beş tane uçastka alayıq, dedim. İnatlıq etip, ale da eki dane aldı. Aytqan edim, aqay, kelecekte o bizge faydasın berer. Ah, bu aqaylarnıñ inatlığı bizlerim, qadınlarnı, yüreklerini parçalay. Haydi. Mına bu soğan menim yüregim kibi, yani altın tüste olğanda, İçine üç, dört tane yımırta qıramız. Elbette, siziñ maddeñizge köre, isteseñiz eki dane, isteseñiz dört dane, isteseñiz altı daneden. Amma men oğluma er vaqıt üçer dane yımırta qızartam. Bizde evel-ezelden aşhanege apay kişi yavluqsız ve öglüksiz kirmedi. Ya şimdi bu ne? Men kelinimni baqıñız. Aşhanege böyle kire. Ne öglük, ne yavluq. E, aqız, öyle olmaz. Bu evel-ezelden kelgen adet. Tap meni bitam onı ayta edi. Qızım, beden şerpe, aşhanege kirdiñ, öglük mıtlaqqa kiy. Menim rametli bitam er vaqıt ayta edi, Mana, qızım, sen insanlarğa aş bergende, tek baqqanda insannıñ madesi açılsın, dey edi. O, demek, aşnıñ körünişi de dülber olmaq kerek. Onıñ içün bir paça tarakot alamız ve onı kesemiz. Üstüni yaraştırmaq içün. Mına bizim soğanımız kerekli derecege keldi. Alamız yımırta. Böyle yavaş-yavaş onı parlatıp qoyamız. Elbette, üstüne qapaq da qoymaq mümkün. Soñ mına bu yımırtanı sarıları biraz Qattıca olur. Amma menim oğlum böyle şingen olğanın seve, çünki soñ ötmeçik alıp, mına böyle batırıp-batırıp aşay. Oña makalka dey balalıqtan. Onıñ içün men olarnı qapatmaycam. Tuz sepemiz, bir paça da pul biber. Bizim dembel qaynanamız azır. Şimdi biz onı güzel tabaqqa qoyıp, oğluma alıp baracam. Oğlum pek taraqot seve, onıñ içün men oña er vaqıt onı aşlarınıñ üstüne taraqot sepem. Em dülber, em çoq faydalı. Mana, aşıñız tatlı olsun. A, da kelinim da bar. Birevniñ balasınıñ canını ağırtmağa aqqım yoq da, oña da yapayım. Aydı, kelinime de bir qayğana yapayım. Ana, öyle işte yaşaymız. Ne yapacañ? Endi balam özü onı saylap aldı. İsteyip, sevip aldı. Ne yapayım, qısmetim öyledir daa. Onı baqacaqtırım daa. Amma kelinim er vaqıt diyeta tuta. Onıñ içün men bellesem oña bir dane de yeter. Mına bu, eñ kiçkene. Men onı figura aqqında tüşünem. A, Cumaziye! A, sabalar hayır! Nasılsıñ? Ebet, ebet, ana sabahtan kelinime yımırta qızartam. Ne yapayım soñ, endi qaynata olğan soñ, qaynana olğan soñ endi bir şeyler yapacaqsıñ daa soñ. Yapmasam, oğluma yaptım, oña yapmasam, adım yolu qaynana olur. Maña kerekmi? Yoq, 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 iç bir şike. Ya, ya, demişe! Vay! Soñ, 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 soñ. Ay, öylemi? Ya sen oña ne dediñ? Ha, doğru. Ya o saña ne? Ay, utanmaz. Ya sen? Ya aqayıñ ne dedi, aqayıñ ne dedi? Öyle dedimi? O, taqlı. Ya anau, e, utanmaz. Vay masqaralı, vay öyle yaptımı? Ha, ha, ha. O, sen aqlısıñ, aqlısıñ, men, men bir şey demege istemeyim. Amma o, biraz tüşünmek kerek. O, e, men de özüm kibi öyle yaptım, e. Aydı, yahşı. Aydı, Cumaziyeçigim. Aydı, bağışla, bağışla, işim bar. Aydı, körüşkence, canım. Yahşı. Oy, ne yapayım? Oy. Oy. Biraz yandı. Amma bazı adamlar yanğan soğan seveler. Oy, ay zararı yoq. Bu ise kelinime. Oña da tarakot diyeta içün. Mına işte, ürmetli seyirciler, bugünki aşımız dembel qayğana azır. Aşıñız tatlı olsun, yahşı adamlarğa sabalar hayır!